وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع برحمتك يا أرحم الراحمين. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Abdurrahman bin Samrah, "Kunna inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Faqala, "Ra'aitul barihah." Ajaban ra'aitu rajulan min ummati ja'iyan an rakbataihi wa bainahu wa bainallah azza wa jalla hijaba. Wa bainahu wa bainallah azza wa jalla hijabun faja'a husnu khalqihi fadakhalahu 'alallahi ta'ala. Jadi, mantong dalam pembahasan tuntutan, geutuntut geutanyoe untuk selalu berusaha membaguskan nilai-nilai budi luhur. Meunyoe dalam bahasa kitab, jroh akhlak. Jroh akhlak dapat membawai nanti pada hari kiamat lebihnya hisab dalam kebaikan, watée geutanyoe geutimang amal oleh Allah bak uroe kiamat. Tapi meunyoe lé geutanyoe brok akhlak teuh, kiban brok akhlak, meubreueng-breueng até teuh, hana mangat peurasaan teuh, watée tangieng di ateueh keujadian nyang na bak ureuëng nyang laén, watée ka hana trok heuet lagée heuet tanyoe, nyan keucewa teuh. Nyang gadôh amal keubaikan. Ma nyang beutôi bagi tatapih-tapih tanyoe tanyan deungon tamohon peurlindungan Allah, "Allahumma inna na'udzubika min su'il akhlak." Ha, beuteuring tabaca doa, "Allahumma inni a'udzubika min su'il akhlak," ataupun min su'il khalqi. Ya Allah, aku berlindung daripadamu daripada keburukan akhlak. Ha, bungéh-bungéh ngon-ngon nyang tanyoe gadôh iéleumé teuh, gadôh keubaikan. Bahkan meunyoe le that tanyoe bungéh teuh keu ureuëng, ramé that ureuëng hana galak di tanyoe, nyan teuh taseumayang, teuingat-ingat teuh keu ureuëng nyan. Watée até geutanyoe teuingat-ingat keu gob, bungéh, bungéh teuh keu ureuëng lang-lang seumayang, ék tinggai pahala seumayang teuh. Tinggai. Boh pane tinggai teuh mah. Kareuna lé geutanyoe, nyang peurtama ilée hana khusyuk. Nyan até hana khusyuk, hana geubri pahala. Meutamah lom ngon brok akai teutangieng gob hana kon lagée kheun geutanyoe. Nyan ka dimupat baten teuh. Ka dimupat até, walaupun hana tapeugah bak ureuëng laén, taiem droe teuh. Dalam até tanyoe hana teunang teuh. Nyan juga akan terutang geutanyoe deungon kebaikan. Peue terutang kebaikan, han seb amai, tapi tanyoe payah tabayeue ata gob. Nyang ka jeuet neubai Nabi peue? Bék sampai gata nanti bak uroe kiamat, gata jeuet keu si muflih. Nyang yo lôn neupeugah lé Rasulullah keupada gata, hai hamba-hamba Allah umat lôn, teumakot lôn gata singoh bak uroe kiamat jeuet keu si muflis. Peue muflis? Le utang hana pangkai ngon bayeue. Itanyoe taseumayang sidroe teuh. Sidroe teuh taibadat. Seudangkan ureuëng nyang taupat lé geutanyoe na 10 droe. Boh kiban cara taneuk bayeue meuseue. Geucok seumbahyang tanyoe singoh lé Allah Taala geujok keu ureuëng nyan. Meunyoe sidroe ureuëng ka jeuet, teuma meunyoe teukeudi ramé ureuëng, watée keuneuk cok hana geuteupeue cok lé, man kiban cara? Allah Taala adé. Man até adé Allah Taala kiban geupeugét? Geucok keujahatan ureuëng laén geuyue tanggong bak geutah. Kiban cara taneuk peuglah droe teuh, keujahatan droe teuh dum, keujahatan gob geuyue tanggong lé Allah Taala bak geutanyoe. Nyan meunyoe na ureuëng nyang teusakiti jiwa ngon kareuna udeb tanyoe. Ha, meunan. Ka neupeugah lé salah sidroe daripada sahabat Rasulullah, yaitu Abdurrahman bin Samrah. Peue neupeugah nyan? Adalah daku pada suatu hari aku berada di sisi Rasulullah. Kamoe kon lôn mantong ramé-ramé, neupeugah lé Abdurrahman bin Samrah. Kamoe bak saboh uroe kamoe duek-duek deungon Rasulullah. Teungoh duek-duek nyan Nabi roh neupeugah haba. Hai, Rasulullah sabab adat droeneuh Nabi nyan tika meusapat sahabat ka neubri naseuhat. Ka neupeugah lé Rasulullah peue nyang peureulée untuk keuseulamatan dunia dan akhirat. Ha, geubri naseuhat nyang gét-gét keupada sahabat-sahabat. Keubeutulan bak uroe nyan juga Nabi na neupeugah di ateueh peue nyang peureulée neupeugah. Nyang ata nyang neupeugah lé Nabi bak uroe nyan neudeungoe lé salah sidroe sahabat, dan gobnyan teuingat-ingat na haba nyan, hingga ata nyan roh neupeugah bak gob. Lé ureuëng nyang deungoe nyan, nyang deungoe bak Abdurrahman, gobnyan geupeugah bak ureuëng laén lom. Sehingga bak peugah, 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 ka trok bak geutanyoe keunoe uroe Hul Mudi malam nyoe. Ha. Kiban cara tateupeue tanyoe trok keunoe? Nyan na meutuléh dalam kitab. Na meutuléh dalam kitab di ateueh haba nyang ka lheueh geusampaikan lé Rasulullah baroe jih. Nyoe geukheun tanyoe talaki meunyoe lagée meunoe cara. Nyoe lagée tanyoe meurunoe nyoe talaki, bukan membaca. Ha, bukan sekedar membaca, mendengar, tapi tanyoe na kitab tacok, tapeuduek, tameurunoe. Meurunoe dengan cara berjumpa. Peue neupeugah lé gobnyan? Maka Rasulullah bersabda, neupeugah lé Nabi kheun gobnyan, dengan katanya, "Aku pada malam itu melihat," ya, neupeugah lé Rasulullah. Kheun Rasulullah, maka bersabda ianya Rasulullah dengan katanya, "Aku pada malam itu melihat akan sesuatu yang ajaib." Wahai Nabi, nyoe keujadian watée malam Isra Mi'raj. Ha, jadi Rasulullah neujak tunaikan panggilan Allah untuk menghadap bak malam Isra dan Mi'raj. Na saboh keuajaiban di antara keuajaiban nyang neukalon lé Nabi. Peue makna ajaib? Hireuen Rasulullah pakon sampai keujadian lagée nyan. Jadi neupeugah lé Rasulullah, "Bak malam nyan lôn kalon keuajaiban." Geutanyong lé sahabat, "Peue teuma keuajaiban nyan, ya Rasulullah, nyang droeneuh kalon?" Neupeugah lé Nabi, "Lôn kalon bak malam nyan, yaitu ada seorang laki-laki daripada umatku, padahal ia berjalan di atas dua lututnya." Lôn ngieng umat lôn. Hana neupeugah Nabi soe. Tapi geutanyoe bak Jibril, "Soe nyan Rasulullah, soe nyan wahai Jibril nyang jak ngon teuôt?" Ngon teuôt geujak, man ka hireuen geutanyoe. Gaki geuseuhat tapi gobnyan geujak ngon teuôt. Tanyong lé Rasulullah, "Wahai Jibril, siapa gerangan hamba itu yang berjalan dengan dua lututnya? Adalah antaranya dan antara Allah Azza wa Jalla itu dinding. Maka datang perangainya yang baik kepadanya, memasukkan perangainya yang baik akan dia kepada Allah Taala." Jadi na ureuëng neupeugah Nabi, watée neukalon lé Rasulullah, na sidroe ureuëng geuneuk jak cok ridha Allah, tapi han trok. Karena gobnyan han sép amai, han jeuet geujak deungon gaki, nyan gambaran ureuëng han sép amai. Ngon-ngon teuôt payah eu. Nyang ka jeuet bék tamayeuem-mayeuem inoe lam donya nyoe bak taibadat. Dan bék tajak pike tanyoe keu panyang-panyang that keupiasan donya, pat ék tapeuseutôt teuma. Ha, pulo mita nyoe nyang pai dayah sapeue tan tateupeue nyoe masalah, nyoe masalah jih tapike lé kiban cara. Beuseulamat inoe lam donya nyoe, meunyoe maté teuh beuseulamat cit, uroe kiamat beuleubeh seulamat. Ha, man keu ureuëng nyang jak-jak lam padum uroe nyoe, nyang tadeungoe na demo nyoe, demo jih, du ureuëng kami meusapat-sapat ka iteubiet bak jalan. Ha. Tameudoa mantong bak Allah Taala. Ya Allah, Teungku neubri nyang jroh keupada ureuëng nyang jak. Geutanyoe ka hana tajak teungoh tabeuet, ha. Teukeudi meunyoe tajak keunan pih hana tarumpok aphai wamen teuh. Ha, hana tadeungoe kheun. Teuh trok keunan teuh igop teungoh ibaca keureutah, tanyoe ka takheun al-awamilu finawi miatun. Ha, peue iteupeue teuma lé awak, ideungoe tantom, ipike pane bahasa langét. Ha, ya, teuh beuet Yasin, beuet Quran, seulaweuet, meudoa bak Allah. Ha, ya Allah, keupada syedara kamoe nyang ka geujak, neubri, ya Allah, jawaban nyang jroh. Ha, bék neupeukeucewa hamba Droen, ya Allah. Neupeubahagia donya dan akhirat, bék na musibah bak jalan. Ha, bék tameudoa keudroe teuh mantong, nyang keu ureuëng nyan tameudoa, hamba Allah Taala nyan syedara teuh. Ha, oleh nyan tapeugah, "Ya Allah, Teungku, neubri ureuëng nyang jak-jak nyan beusép saba. Bék neubri keumarahan dalam jiwa ureuëng nyan, bék meupeuki-peuki." Oleh nyan tameudoa keupada bak Allah Taala, "Ya Allah, Teungku, neubri peulisi-peulisi nyang peuaman demo, bék brok-brok akai." Ha, mandum beujroh donya dan akhirat. Artinya, bék sampai teujadi brutal. Ha, seumupoh, ro darah, tamong lé rumoh sakét. Rumoh sakét itôb. Ha, han teudeungoe meujak pih. Nyoe donya teungoh uroe nyoe ka lagée meunoe. Ha, peue atra geujak tuntut teuma lé ureuëng nyan. Ha, geujak tuntut macam-macam. Ha, nyan bék hana kateu'oh beurita ya awak kah. Ha, bék hana ka pike, ke lé awak droe, padahai mata uroe ka iteubiet, mata uroe iteubiet, padahai kah ka pike mata iteubiet baru. Ha, meuwit-wit ri inoe, kon, gaura ka donya, ureuëng teungoh ituntut han sép breueh. Ha, dayah hana payah tuntut ilée na breueh. Tapi payah tameudoa bak Allah Taala. Ha, beujai lom. Ha, sabab nyang ureuëng nyang kirém-kirém breueh keu geutanyoe kadang ureuëng nyan na sit geujak. Ha, meudoa bak Allah Taala beugeubri nyang jroh donya dan akhé. Dan ka meudoa lé bak Allah Taala, "Ya Allah, Teungku, neubri peumimpin kamoe beugeuakai." Ha, beurangkasoe nyang jeuet keu peumimpin lawét nyoe neubri, ya Allah, beugeuakai. Meunyoe hana geuakai, ya Allah, sigoe-goe lam lumpoe neupeuleumah, na maop. Ha. Ha, teungoh-teungoh isang-sang beukarhot lam salah. Ha, ureuëng peubuet salah, ureuëng peubuet zalim, beugeupeuleumah lé Allah Taala pakiban azeueb nyang seubeuna. Ha, tapi bék geutiek-tiek lam nuraka. Ha, budeuh mantong, apui lét-lét nyan. Ha, lam lumpoe geuh, bék biet-biet. Ha, meunyoe biet-biet susah cit. Artinya, beuneubri pertolongan lé Allah. Meunyoe hana gét akhlak, nyan hana pertolongan. Jadi, neupeugah Nabi, "Man kiban cara, ya Rasulullah, teuma ureuëng nyan nyang ka geujak ngon teuôt, nyang keu lôn kalon, hase geulewat." Lagée-lagée hi na bintéh boto ubé raya han trok gobnyan. Geuneuk jak bak Allah Taala han trok. Teurdinding, artinya geuneuk jak cok rahmat Allah Taala, na nyang tukang padek bak gobnyan. Man kiban lom, ya Rasulullah, neupeugah lé Nabi, maka bak malam nyan lôn kalon. Maka datanglah akhlakul karimahnya. Datanglah sifat-sifat kebagusan nyang na bak ureuëng nyan selama di dunia. Masuklah sifat perangai bagus itu dalam hati, dalam tubuh orang itu, sehingga terbukalah dinding yang menghijabkan dia untuk menerima rahmat Allah. Kesimpulan pakiban? Meunyoe geutanyoe brok akhlak, nyan han trok tacok rahmat Allah. Terdinding keampunan Allah, terdinding rahmat Allah, terdinding ridha Allah. Artinya susah mencapai, menggapai nikmat yang neujanji lé Allah kepada ureuëng nyang brok akhlak. Man meunyoe tanyoe gét akhlak, kiban gét akhlak, tateupeue droe di tanyoe ureuëng hana gét. Tapeugah bak Allah, "Ya Allah, Teungku neupeumaáh keusalahan lôn, ya Allah." Nyan lagée bak doa seumayang na, ka jeuet baca beuroh-roh. Dan meunyoe hana tadong, tatanyong bak Teungku watée beuet. Doa duduk antara dua, itu doa yang di antara doa yang paling bagus adalah doa duduk antara dua sujud. Rabbighfirli warhamni wajburni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Kalimat ubit-ubit, tapi nyang ubé buet rayeuk. Rabbighfirli, ya Allah, neupeuamphon desya lôn. Warhamni, neubi rahmat keu lôn. Peue makna rahmat? Rahmat yang sebenarnya, Allah Taala menghadirkan jiwa dan raga geutanyoe untuk mengenal Allah. Nyan nyang rahmat. Toh rahmat? Rhot tanyoe dalam ibadat. Dan roh tanyoe dalam kawan ureuëng peubeutôi ibadat. Nyan nyang rahmat. Bék tapike tanyoe asai ka rahmat lagée rahmat muphom tanyoe. Ha, kai rahmat nyan. Ha, meunyo rahmat nyan, nyan kon lagée tapeugah tanyoe, nyan ureuëng. Ha? Jadi rahmat, kiban nyang geukheun rahmat, meurumpok gaséh sayang Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, irhamna. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, irhamna. Neurahmati kamoe, ya Allah. Peue makna neurahmati? Jangan Engkau biarkan kami berada dalam kejahilan. Gaséh sayang Allah Taala yang sebenarnya, Allah neubri kesempatan kepada geutanyoe untuk menunaikan tugas nyang geuembani lé Allah dan tugas nyang tapeubuet nyan beutôi. Kiban cara beutôi? Ngon cara na iéleumé agama. Lam seumayang tapeugah bak Allah, "Warhamni." Ya Allah, neupeurahmat lôn nyoe, ya Allah. Artinya, neubri iéleumé nyang bermanfaat keu lôn, ngat lôn tuoh ibadat keu Droeneuh. Wajburni. Peue makna wajburni? Ya Allah, kekurangan-kekurangan nyang na bak lôn, ya Allah. Lôn nyoe salah, lôn nyoe kureueng, lôn nyoe hana kesempurnaan bak lôn, ya Allah. Lôn hamba nyang leumah. Saya tidak punya kelebihan, ya Allah, yang lebih hanya rahmat-Mu. Yang banyak adalah gaséh sayang-Mu. Nyang le bak Droeneuh, ya Allah Taala, keampunan, kemaafan. Neugaséh lôn, ya Allah, neusayang keu lôn, neupeuamphon lôn. Neusayang keu lôn nyoe, ya Allah. Neubri, ya Allah, beu lôn turi ata nyang neuyue turi. Dan neubri keukuatan bak lôn, ya Allah, untuk lôn tulak ata nyang memang hana galak Droeneuh, ya Allah. Wajburni. Jangan biarkan daku dalam kekurangan, ya Allah. Lôn sika kureueng, bék neutamah-tamah lé kekurangan, ya Allah. Lôn ka hina, neupeumulia lôn, ya Allah. Wajburni. Ha, makna wajburni, pat kekurangan dalam ibadat geutanyoe, cit na kureueng geutanyoe dalam ibadat. Cukup le peue lé geutanyoe watée tapeubuet hana, lakée bantu bak Allah Taala beugeupeuseumpeurna. Ha, ya Allah, teungku nyan salah bacut-bacut sapat nyan, bék neuingat, ya Allah, neusampoe keudeh. Ilôn cit meunan droe ku, ya Allah. Ha, hampa that nyan teukeuneuk peubuet tika han timang, iéleumé lôn han sép. Pikeran lôn ijak keunoe ijak keudeh, lôn kon ureuëng além, ya Allah, lôn hana kacap. Lôn hana deuh, ya Allah Taala, deuh lôn eu nyang halôh-halôh. Teutapi neutulông lôn, ya Allah. Wajburni, warfa'ni, neupeumanyang deurajat lôn, ya Allah. Ka hina lôn inoe lam donya, bék neupeuhina lôn, ya Allah Taala, singoh uroe kiamat. Warfa'ni, tinggikan derajatku, ya Allah. Neupeumanyang deurajat lôn, ya Allah. Kiban makna manyang deurajat? Neupiléh lôn, ya Allah, dalam kawan ureuëng nyang mengenal hakikat keutuhanan-Mu, ya Allah. Ha, meunan. Wahdini, neupeutunyok lôn, ya Allah Taala, kepada jalan nyang lurus. Jalan nyang neuridai lé Droeneuh. Nyang toh jalan nyang geuridai lé Allah? Nyang kon keuhidupan nyang dimudeb lé awak Yahudi dan nyang kon keuhidupan nyang dimudeb lé awak Nasrani. Neubri hidayah keu lôn, ya Allah. Wa'afini, wa'fu anni. Maafkan, ya Allah, di terhadap kesalahan lôn. Wa'fu anni. Lôn, ya Allah, cit hamba nyang leumoh, hamba nyang sakét meukiet. Ha, neupeusehat lôn, ya Allah. Neupeusehat jasmani lôn, neupeusehat rohani lôn, neupeuaman jiwa lôn, neupeuaman jiwa dan keuteunangan di dalam até lôn untuk lôn mita keubeunaran nyang neupeurintahkan lé Droeneuh. Sabe na tapeugah. Leubeh-leubeh, geujeuet geupeugah kan, han geubi tinggalkan seumbahyang tahajud. Han geubi tinggalkan seumbahyang duha, walaupun nyan sunat. Seumbahyang tahajud nyan waktu nyang paleng teupat. Di antara waktu-waktu nyang teupat adalah waktu tahajud. Bermunajahlah dengan Allah. Hana tateungoh peugah meunoe peugah meudeh, doa seumayang nyan ju tahafai lom. Doa seumayang nyan takheun lom. Óh lheueh nyan dalam waktu duha, treun beuet poh 10 lewat 15, bék malem mayeuem, beudôh jak ju bak kulah. Jak bak kulah, tueng seumayang, tamong lam seumeujid seumayang duha. Ka hana le dua rakaat, meunyoe ék tatamah leubeh gét. Ma meunyoe teukeudi taneuk seumayang beu le peugi, tapi meunyoe taseumayang le han sép teungeut. Óh watée malam ka han ék taék beuet, dua rakaat saja untuk sementara cukup. Asai bék meuganggu tanyoe ngon peue-peue laén. Sabab tameurunoe ileumé agama wajéb. Óh lheueh nyan tapeubuet sesuatu nyang namanya sunat, nyan memang peureulée. Teutapi keuwajiban leubeh brat peureulée. Mita ileumé nyan lagée ureuëng pajoh bu, han troe geuh geupajoh keureupuk cangék. Na ureuëng kôb deuk, tabi keureupuk saboh umpang. Troe geupajoh. Meunyoe le that geupajoh, keujeuet geupo. Meutamah mangén laju-laju. Ha, hai keureupuk nyang keureupuk cangék nyan pane makanan ka angén. Hi sagai mangat, troe geutan. Ha, meunan cit lé geutanyoe. Tabeuzikir perlu untuk menguatkan hati geutanyoe supaya lebih kuat bak taibadat, tapeubuet ata nyang wajéb. Jadi, ibeudôh peurangai nyang gét, itamong dalam tuboh gobnyan, nyan keuh peurangai nyang jroh lah, nyang teupeurumpok ureuëng nyan deungon Allah. Ha, berarti jeuet keu peundamping. Ha, jeuet keu peundamping, jeuet keu sesuatu yang dapat menyampaikan orang itu kepada rahmat Allah. Kiban cara trok kepada rahmat Allah? Gét akhlak, punya adab, sopan santun dalam dunia. Na ureuëng geuibadat kôb jai, akai kôb brok, han trok teungku. Sabab meunyoe tapeugah le ibadat tanyoe, le ibadat ureuëng laén lom. Tapeugah le tameuratéb tanyoe, tanyoe na tameuratéb padub ribée, ureuëng laén na 200 ribée. Ha, na ureuëng geumeuratéb 10 ribée, na ureuëng laén geumeuratéb 100 ribée. Hana le nyan. Tabandeng ngon nafah, han sép lom. Tanyoe geuyue syukuri nikmat Allah Taala beusadub deungon nikmat. Nikmat nafah mantong 124 ribée goe, berarti payah na ratéb. Meunyoe malam nyoe taneuk meuratéb, nyoe malam nyoe tameuratéb ju sampai singoh beungoh, sampai singoh. Siuroe simalam na nafah 124 ribée goe, payah tameuratéb 124 ribée. Ha, 1000 goe di 1000. Ha, tak kira ata. Itanyoe malam baroe na 500 na keudeh. Tameuratéb baroe malam baroe, an lheueh tasamadiyah. Ha, hana kupeugah-peugah tiba awak kah bèk han katém kheun. Ha, ka meungieng-ngieng malam baroe kan, nyoe peue lé, hana habéh-habéh goe, cam putôh boh sabah. Boh pané putôh. Meumirah babah teugohlom. Ha. Nah, hana. Biasa mantong. Tetapi itu sedikit bila dibandingkan dengan nikmat Allah. Terlalu banyak nikmat yang lain yang gohlom sempat geutanyoe syukuri. Maka bèk tajak sangka droe teuka göt that. Bèk tapike lé geutanyoe ka hebat that. Na taseumayang sunat dua rakaat, ka na jaminan tamong syeuruga, sang-sang syeuruga buah teuh. Nak meunaroh geutanyoe, pih uroe nyan até teuroyong peugöt nyan pih ho. Ha, meusaboh sak seumén hana takirém. Ha. Nak meunan tajok na batée meusaboh reugam jeuet tapeugah, "Ya Allah, Tuhanku, uroe nyan na roh lôn teuroyong." Ha. Ilôn hana neupeutamong keuduek bak binéh mantong. Hana roh tanyoe. Gohlom lahé tanyoe keunoe donya nyoe, gohlom lahé ma ku tanyoe, syeuruga ka awai geupeuna lé Allah. Keu soe geuneuk jok syeuruga nyan lé Allah? Keupada ureuëng-ureuëng nyang geuridai lé Allah. Ureuëng nyang geuridai lé Allah kon geupeugah keudroe geuh ka ridha, teutapi orang yang sudah diridai Allah, pat tanda ureuëng ridha lé Allah? Gobnyan ka jeuet geuh, tapi geupeugah gohlom. Gobnyan ka geuteu'oh dumpeue masalah, tapi menganggap dirinya masih bodoh. Na geuibadat, le geuibadat ditangieng lé geutanyoe, tapi dalam pandangan gobnyan, ibadat gobnyan cuma sedikit. Hana geupeubeuhe droe geuh, hana geuarah-arah droe geuh. Nyoe ilôn ka kumeulai seumayang, Nyoe ilôn ka kupuasa, beuklam poh 3 kuniet. Na kupajoh beusaho, wagoe tamah. Nyoe singoh kumah hai puasa nyan meuyue kutan. Hana geuyue peugah pengumuman na nyan. Peubuet aju ibadat, biarlah Allah sendiri yang tahu nilai ibadat geutanyoe. Tapi lé geutanyoe beutateupeue peugah, "Ya Allah, ibadat lôn nyoe kureueng, neupeusempurna lé Droeneuh, ya Allah. Lôn cit hamba dalam kekurangan, neupeuaman lôn, ya Allah Taala, dalam kemuliaan." Ya, lagée nyan. Wa qala Fudail, "Balaghna annahu qila li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam anna fulana tasumun nahar wa taqumul laili, wa taqumul laila wa hiya sayyi'atul khalqi, tu'adzi jiranaha bilisaniha, faqala la khaira fiha wa hiya min ahlin nar." Nyoe ka deungoe beugöt. Ha, bèk enteuk kambong tanyoe hana meujan-jan. Ha, nyoe sengaja tabaca kitab nyoe, teungoh manyak-manyak talagée nyoe, ngat na peumahaman dan beukatem catat. Kitab na ipat. Ha, nyang hana kitab, jak bloe kitab, hana meuhai. Ha, nyang göt beuna kitab sapo-sapo. Beuna kitab droe. Walaupun tabeuet itu nyoe tiep meugrib, tabeuet beuôk, tapi kamoe pat-pat tuléh, kamoe pat geutuléh, ka tateupat seutôt. Ha, bèk tadeungoe-deungoe mantong. Lagée ureuëng gampông, geujak bak pidato lam jurông di geuduek. Putra jih. Nyang keu geucép-cép kacang droe. Ha, beu kacang, bloe ranup, beu ranup, bloe kacang. Grah lé, jih lé ié. Deungoe sigoe ka abéh dakwah. Oh, ku ka abéh kau geupeugah, putra geupeugah meunukot. Memang na. Ha. Jadi, meunyoe ka teukeudi kana catatan lé, nyoe tateupat seutôt. Neupeugah lé Fudail, nyoe teugeukheun Fudail, Fudail bin Iyad. Ha? Aulia Allah Taala. Orang yang bisa berjalan ke mana-mana tanpa kendaraan, mudah urusan ngon nyan. Nah, meugak pike dan masalah cék-cék that lam donya nyoe ubit mandum masalah. Nyang rayeuk masalah uroe donya nyoe si masalah ubit-ubit mandum peue neupeugah lagée nyan. Qala Fudail, berkatalah Fudail, "Balaghna annahu qila li Rasulillah." Lôn na lôn deungoe cerita, neupeugah cerita nyan dasar phon daripada Rasulillah. Artinya, lôn na lôn deungoe sikrek haba dari gurée lôn. Lé gurée lôn geuteurimong haba nyan daripada gurée nyan. Lé gurée geuh nyan geuteurimong haba nyan daripada tabi'in. Lé tabi'in geuteurimong haba nyan daripada sahabat. Sahabat neudeungoe haba nyan daripada Rasulullah. Artinya, na silsilah kan haba beuna-beuna. Ha, peue neupeugah? Na ureuëng jak lapor bak Rasulullah, "Ya Rasul, kiban peundapat droeneuh, ya Rasulullah?" Putra na masalah neutanyong lé Nabi, "Anna fulana," i gampông lôn, nyoe cerita, na ureuëng gak mé cerita bak Rasulullah. Karena hana geudong gak teumé bak Nabi. "I gampông lôn, ya Rasulullah, na sidroe ureuëng." Fulanah, nyoe teugeukheun fulanah ureuëng inong. Na sidroe ureuëng i gampông lôn, tasumu nahara, hana uroe nyang hana geupuasa. Berarti ureuëng inong nyan ahli ibadat, geupuasa tiep uroe, kon Senin Kamis, tiep uroe geupuasa. Wa taqumul lail, dan tiep malam gobnyan na geuseumayang tahajud, geuéh tok siat, geuseumayang Isya berjamaah, Maghrib berjamaah, Isya berjamaah. Óh lheueh nyan geuiktikaf hana geuwoe-woe. Geuéh dalam masjid, meunyoe basa tanyoe, watée ka trok tahajud geuseumayang, geupreh sampoe suboh. Oh, göt nyang bai Nabi. Jroh nyang kiban na göt? Göt that ureuëng nyang meudan nyan. Dudoe geukheun lé Rasulullah. Kon meunan neupeugah, kon meunan Rasulullah. Hai meunyoe lagée nyan ka göt dah kah? Tapi na gura bacut Rasulullah meunoe. Peue? Wa hiya sayyi'atul khalqi. Ureuëng inong nyang babah geumeuleumpah brok. Ngon pintoe rot, gak pintoe rot. Nyan teugeuhah babah nyan peue nyang na lôt, bék ilée tapeugah kamé. Peue makhé moga? Putra masalah. Na masalah na? Geupeugah lé ureuëng nyan, "Ya Rasulullah, nyang na gura bacut, peue babah gata nyan ka that gura?" Watée teuhah babah lagée teuhah rot. Kaméng, kubiri, lumo lewat. Ha. Artinya, dia selalu berkata yang jahat-jahat. Kiban rhah gata nyan, Nabi? Meunoe, ya Rasulullah, wahya sayyatul khalqi, ureuëng nyan hana gét akhlak geuh. Geuibadat na, geupuasa tiep uroe, geuseumayang tahajud tiep malam. Tapi, lé ureuëng inong nyan kai kok brok. Kiban cara brok? Tu'adzi jiranaha bilisaniha. Ubena ureuëng nyang na lam gampông, lam jurông nyan meusidroe hana paih bak geuhnyan. Abéh ureuëng geudajeue tiep uroe. Ha, mandum salah bak geuhnyan. Igob ijak keudroe, iboh budak droe, sang-sang budak geuhnyan. Ijak ngon silop droe, icingklot keudroe, sang-sang ka rugoe geuhnyan. Geungieng ureuëng ngon ujong mata, hina manusia laén bak pandangan gét. Geuhnyan geukira droe geuh ureuëng sempurna that. Hana ureuëng nyang hana geupeumalée lagée nyan. Keucil that pandangan geuhnyan keupada ureuëng laén. Ubena ureuëng nyang na dalam gampông nyan geuhnyan geukira droe geuh ureuëng hebat, ahli dalam ibadat, sehingga orang lain nampak semuanya seolah-olah penuh dengan maksiat. Geukheun ju keu gob barang-barang kapeue, peue nyang teusuet lam lidah geukheun. Hana geutharéng-tharéng. Oh, meunan geubai Nabi. Oh. Nyang keu meunan geuh ya Rasulullah. Mangkiban ma, nyang keu ho pat geudong nyang nyoe. Nyan lé ureuëng nyang ibadat nyan uroe malam ibadat, tapi babah lagée pintoe rot, nyai geuh nyan pat dong singoh uroe kiamat. Neujaweueb Nabi faqala, "Oh, meunyoe meunan meunoe," neubai Nabi. Kiban, "La khaira fiha." Nyan puasa keu gob, seumayang keu gob, seudeukah keu gob, dumpeue keu gob. Mai ureuëng inong nyan mura, "La khaira fiha," nyang na tinggai keudroe geuh. Laén sapeue tan, rok-rok gata gob, ha. Ha, dumpeue nyang tapareksa mandum ata gob, gobnyan geumudeb hana sempurna geuh. La khaira fiha, tidak ada kebaikan apapun pada perempuan itu. Meunyoe hana kebaikan kiban ya Rasulullah? Wa hiya min ahlin nar. Uroe kiamat sapat ngon Fir'aun lam nuraka. Na'udzubillah. Nang gayue bèk tapike-pike tanyoe droe teuka beureh. Bèk takira tanyoe droe teuka timang. Meunan sidroe mak, meunan sidroe bak. Nyan tika tajak-jak keunoe teumeuji, ka taseumayang jamaah. Dari Maghrib tapreh Isya, lheueh Isya na tawirid. Óh lheueh nyan dang-dang teungeut hana tawoe ilèe taduek taiktikaf lé siat. Meunyoe até geutanyoe brok keu gob, meunyoe pandangan geutanyoe hina gob, meunyoe ngon udeb tanyoe meuganggu gob, meunyoe jiteupeue lé ureuëng ngon até geutanyoe nyan kok weueh até, tapi kareuna hana jiteupeue. Tafitnah ureuëng rata sagoe sidroe ureuëng hampai ngon geutanyoe. Nyan uroe kiamat singoh. Duek adak beurangkadup nilai keubaikan geutanyoe, uroe kiamat mandum hak ureuëng laén. Man ureuëng nyan pat geuduek, maka ureuëng nyan, na'udzubillah, akan tinggai dalam neuraka. Masalah pakon? Geupuasa na, geuseumayang na, geuibadat malam na, pakon nyan tamong dalam neuraka? Sai'atul khalqi. Karena jahat akhlak. Semoga geupeuseulamat tanyoe lé Allah. Ha, bèk roh tanyoe, bèk roh jiwa tanyoe, bèk roh kehidupan tanyoe, ureuëng nyang cemburu sosial kepada ureuëng laén. Udeb lam donya nyoe nyak nyoe keu meunoe. Ha? Meunyo tapeugah hana susah lam donya nyoe, bèk jak keunoe donya. Teunan tanyoe takeuba ka? Tapike udeb lam donya ka that brat susah. Meunyo susah, meunyo peugah-peugah susah lam donya, bèk lahé phon kon. Oi, lôn uroe nyoe hana kuteupeue, lapor balek. Ya Allah, Tuhanku, nyoe ka kuteungoh donya nyoe, neupuwoe ku bak thot. He. Peugah bak mak, ilôn mak nyoe hai kuwét-wét lé. Pagi. Meunoe nyoe mantong. Ilôn kuwoe bak thot ju. He. Nyoe teukungieng donya nyoe sikakon, ho nyang kungieng seupôt. Mam pakriban ka keukuéh deh ju keudeh. He, pajan nyang meuninggai droe puwoe lôn-lôn ju keudeh. Ata nyan ata hana mungkin. Dunia ini adalah sumber kejahatan. Pandai-pandailah kita menyelamatkan kehidupan. Kiban cara tapeuseulamat droe deungon kehidupan nyang jahat nyoe? Maka sering-seringlah kita mendengar nasihat yang dapat menyejukkan jiwa sehingga terpelihara jiwa tanyoe daripada maksiat. Semoga Allah Taala geuridhai geutanyoe, syafaat Nabi neubri kepada geutanyoe, kekurangan nyang na bak geutanyoe neusempurnakan lé Allah, kesalahan nyang tanyoe lakukan. Semoga geubri keumaafan di Allah di dunia dan di akhir. Ha, nyang bék tuwoe-tuwoe neuk. Ha, nyoe syedara-syedara geutanyoe nyang na dalam nanggroe, nyoe ureuëng nyoe teungoh dalam susah, haru-hara. Ha, baik meusaboh nyan ban saboh Indonesia, ureuëng uroe nyoe teungoh uroe-uroe malam hana geuh. Meununtut keadilan. Keadilan nyang bagaimana? Tameudoa bak Allah Taala, nyang tuoh keadilan nyang adil adalah Allah. Maka tameudoa bak Allah, "Ya Allah, neubri keadilan kepada kamoe, kepada nanggroe kamoe, meunurot keadilan nyan na bak Droe, ya Allah." Bék tameudoa lé geutanyoe nyang tatuntut lé geutanyoe beugeubri lé Allah. Kadang meunoe, pakon bék tameudoa nyang tatuntut lé geutanyoe beugeujok lé Allah. Baik bak geutanyoe, gohlom teuntée baik bak Allah. Jahat bak Allah Taala, kadang-kadang baik bak geutanyoe. Ka salah cit. Nyang gét bak geutanyoe gohlom teuntée gét bak Allah, nyang brok bak geutanyoe gohlom teuntée brok bak Allah. Man pakiban, pulang bak Allah. Peugah bak Allah, "Ya Allah, neubri kepada kamoe, kepada nanggroe kamoe, kepada peumimpin kamoe, neujok keu kamoe, ya Allah, peumimpin, keuhidupan nyang neuridai lé Droe, ya Allah. Asai Droe neuridha, Droe leubeh gét, meunurot bak Droe na nyang leubeh gét, nyan ata nyan neujok keu kamoe, ya Allah. Dan beuneubri keukuatan keupada kamoe untuk meuneurima mana nyang terbaik meunurot Droeneuh." Bék roh tanyoe ureuëng protes. Bék eunteuk teuka geubri lé Allah Taala, ka salah lom. Padahai bak Allah Taala hana salah. Tanyoe peugah salah. Pakon droe tapeugah salah? Karena kita tak paham dengan apa yang telah diputuskan oleh Allah. Gohlom seb ileumé teuh. Maka meudoa bak Allah, "Rabbi zidni ilma." Ya Allah, neubri keupada kamoe ileumé nyang bermanfaat. Nyang toh ileumé nyang bermanfaat? Ileumé nyang leubeh mendekatkan diri geutanyoe keupada Allah. Semoga geutanyoe nyoe mandum geupiléh lé Allah menjadi orang-orang yang mendapati ilmu yang barakah dunia wal akhirah, ilmu yang bermanfaat dunia dan akhirat. Wallahu a'lam.